bounce. I took my roof off at the red light. I took my roof off at the red light. Trap, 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 trap. Vale, pues muy buenas compañeros y compañeras del canal de Más 80 Games. Hoy traigo un unboxing de un aparatillo que he comprado. Realmente es un Android TV. Me ha costado 55 euros por Wallapop y normalmente pues viene costando eso en las páginas chinas, bien como por ejemplo AliExpress, Yarbés, etcétera. Si lo queremos comprar a lo mejor por Amazon o por las tiendas de Xiaomi que hay en Madrid, que han abierto dos, una en Sanadú y otra en La Vaguada, me parece que nos iríamos a 74, 76 euros aproximadamente, y por Amazon pues un precio parecido. Básicamente esto lo que hace pues es, digamos, añadirnos como una especie de Smart TV en las televisiones que no lo tienen. Yo en la habitación en la televisión de la habitación es una tele que es antigua, no tiene Smart TV, y como los usuarios que tenemos una PlayStation 4 nos hemos encontrado con la noticia desde hace una semana que retiraban la aplicación de Movistar TV, pues a mí me han fastidiado un poco, ¿no? Porque era una aplicación que usaba bastante para ver series, para ver canales, para ver películas, en fin. Y pues ya digo, como esa aplicación me la han quitado y tengo la PlayStation 4 en la habitación, que la utilizaba un poco más que, sobre todo aparte de para juegos, como centro multimedia, pues he decidido comprar este aparato para, digamos, tener un Smart TV en la habitación y poder disfrutar pues tanto de esa aplicación como de otras muchas. El aparato en cuestión es de la marca Xiaomi. Yo creo que más o menos la gente, si no lo conoce mucho, la Xiaomi es una marca china, pero de muy buena calidad. Los teléfonos, si buscáis por internet o lo que sea, veréis que son son comparables a los iPhone y a los Samsung más altos de gama, tienen de todo. Y la verdad es que incluso ya se pueden comprar aquí en España con garantía española estos aparatos, los móviles, etcétera, que tienen. He comprado este modelo, que es el internacional, y creo que viene con procesador de 3 más 2 núcleos GPU, y luego tiene lo que es un procesador quad-core. La GPU, digamos que serían 5 núcleos, creo que tiene 2 GB de RAM, y como veis es compatible con 4K, Ultra HD más HDR, tiene también el HDR. Lleva Google Cash, por ejemplo, que es para conectar nuestro móvil, digamos, mediante, si tenemos la aplicación de Miracast en el móvil u otra parecida, para conectar el móvil al aparato y poder ver lo que tengamos en el móvil mediante este aparato en la televisión. Luego también pues tiene mando, en principio controlado por voz, o sea, aparte de tener los botones para poder navegar en el menú, creo que lo podemos controlar por voz. Y luego, por ejemplo, tiene sistema de sonido DTS y Dolby Audio también. El aparato, pues como veis, tiene Wi-Fi para poder conectarlo mediante red inalámbrica. Nuestro conector HDMI, evidentemente, la salida HDMI, que es la que tenemos que conectar a la televisión. Y pues en principio, pues bueno, esto sería lo que te varía dentro, ¿no? Que sería un cable HDMI, el adaptador de corriente, el mando y lo que es el aparato. Como veis, está sin desprecintar, o sea, lo he comprado, aunque es por Wallapop, pero lo he comprado a una persona que no lo estaba usando y de hecho lo ha vendido pues nuevo, sin ni siquiera abrirlo. Así que lo voy a abrir para enseñaros un poco lo que lleva adentro. Y digamos que el aparato, pues eso, os puede venir bien para los que tenéis a lo mejor una televisión que evidentemente no tiene Smart TV, pues poder usar estos aparatillos en los que vamos a tener, por ejemplo, cualquier tipo de aplicación, por ejemplo, como YouTube, Netflix, prácticamente casi cualquier aplicación que tengamos en el Play Store, pues evidentemente la podemos instalar en este aparato. Yo sobre todo lo tengo pues para aplicaciones de televisión, evidentemente. Y pues bueno, pues vamos a ir abriéndolo poco a poco. Aquí estaría lo que es el aparato, es pequeño, como veis. También tiene una toma USB. Creo que me parece que la toma USB sirve para que podamos conectar un pendrive y ver contenido que podamos tener, en el pendrive, fotos, películas, etcétera. Luego aquí tiene una toma de audio. Esta va por jack, por lo que veo. O sea que no sé si es tendría que ver si es una entrada o una salida de audio. Sé que es un jack ahí de 3,5, pero no sé exactamente si es entrada o es salida. Luego tenemos la salida HDMI, evidentemente, que es la que le va a la televisión, y la toma de corriente, ¿no? para el transformador. Luego aquí pues tendremos las instrucciones,
que, vale, parece que vienen en todos los idiomas, o en casi todos. Sí, vale, viene aquí español. Esto creo que será más que nada lo de el tema de la garantía o algo. Y bueno, pues esto sería, digamos, la instalación. Aquí me imagino que vendrán las instrucciones del montaje, pero vamos, es que es el huevo de Colón, evidentemente. Simplemente tendremos el adaptador, el cable HDMI, que es el que va a la tele, y conectar el aparato por Wi-Fi. Y vemos aquí que la salida es una salida de audio para cascos, por lo que veo. O sea, es salida de audio. Y luego pues el USB más la conexión de corriente. Y el transformador. Que ahora veremos si el transformador, no sé, no es chino. No, mira, es europeo. Bien, porque así no tengo que comprar adaptador porque era una cosa que no había caído en cuenta. Vale, pues este es el transformador, como veis, como cualquier otro. No tiene nada en especial. El cable HDMI para conectarlo al televisor, evidentemente. En la toma que conectemos de HDMI, pues ahí veríamos el aparato. Y pues este es el mando. Digamos que no sé si vendrá con pilas, ahora lo miraré. Y pues me imagino que esto será para arriba, para abajo, izquierda, derecha. Luego vemos que tiene aquí un botón, digamos, con una flecha hacia la izquierda. Me imagino que esto será para salir de los menús. Esto será para, bueno, el de encendido y apagado que está aquí. Este en concreto no sé para lo que es. Esto será para subir y bajar volumen, me imagino. Y este, pues, que es el botón, me parece, con el que, digamos, le damos las órdenes de voz. Por lo que tengo entendido es que funciona también por órdenes de voz. Pero no lo sé porque como no lo he usado todavía no tengo ni idea de cómo funciona esa opción. La tengo que mirar. Vale, y ahora vamos a mirar a ver si viene lo de las pilas. Que creo que no, porque el peso me da que no. No, o sea que pilas no nos vienen. Tenemos que ponerle. No nos viene con las pilas, digamos, incorporadas. Y en principio, pues vale, pues la caja ya está vacía. Esto sería, creo, todo lo que trae el aparatillo. Vamos a recoger un poco esto. Y este, chicos, pues nada, sería el unboxing de lo que es este, digamos, Android TV. Que como veis viene bastante completo y creo que tengo entendido que es de los que mejor funciona. Y de los que más calidad ofrece tanto a la hora de imagen o a la hora de audio. Además, creo esta es la versión internacional, por lo que es perfectamente compatible con los canales y con las frecuencias y con el wifi que tenemos aquí en Europa, o en concreto en España. Luego hay otra versión que es china. Hay que tener cuidado, evidentemente, si os metéis a comprar el aparato este por alguna página china, bien sea AliExpress o Yarbes o alguna de estas, que mirar que sea, digamos, el modelo internacional, que no sea el modelo normal, el chino, porque entonces a lo mejor podemos tener problemas de incompatibilidad a la hora de conectarlo aquí en España o a la hora de coger, por ejemplo, el wifi o lo que sea. Ya digo, el precio, pues yo en este caso lo he comprado por Wallapop a una persona que lo había comprado, lo vendía digamos de segunda mano, pero como habéis visto sin abrir, está sin usar, nuevo, y el precio ha sido de 55 euros. Si lo queréis comprar en alguna tienda española, creo que hay varias que lo venden. No sé deciros ahora mismo exactamente cuáles. Creo que incluso en PC Componentes creo que lo tenían. En Amazon sé que también está. En las tiendas Xiaomi que hay aquí en Madrid también lo tienen, evidentemente, más en otras. Pero eso sí, está agotado. Prácticamente en todos los sitios está agotado. Por eso lo he tenido que comprar por Wallapop, porque se ha agotado pues en cuestión de pocos días. Hasta hace no mucho había stock. Pero cuando nos hemos metido a mirar, creo que fue entre el jueves y el viernes, se habían agotado prácticamente todo en todas las tiendas, incluso en Amazon tampoco lo tenían disponible. No sé si ha tenido que ver algo el hecho de que hayan quitado, lo que digo, la aplicación esta de Movistar TV de la PlayStation 4, y no sé si también afectará a PlayStation 3, y por lo tanto pues la gente a lo mejor pues ha cogido este aparato o otros, evidentemente, para poder disponer de esta aplicación la gente que no tenga Smart TV. En la tele, bien del salón o bien de su habitación. En mi caso es en la tele de mi habitación. Así que lo dicho, pues nada, espero que os haya gustado, chicos. Darle al like, suscribiros, compartir el vídeo, evidentemente si os ha gustado. Y nos vemos en el siguiente vídeo, directo, unboxing o depende de lo que haga. Así que hasta luego, chavales.